Olvozê delal ma bi xêr. Ewro oncia Kadir Doğan de qesey keme. Kadir Doğan vijêr şî zu suke uza mendo. Besenêkerd ke oncia bêro çê ho. Coka program ma vijêr îptal kerdo, qusur dinya mede. Ewro bayramê qurbanî ya, sifte o. Kam ke qurban kerde, Haq wastenê dînû qewul kero. Eke îyê ke nêkerde, îyê ke bimbarek bo, hem vajîme. Abi xêr ama. Xêr mîyan de, xêr te qebul bibo. Eyvallah, eyvallah. Rind a? Ma xo rê rind a, eksik. Çutur qesey bikerîme? Eyvallah, eyvallah. Kirmancîye de kewrayên ama tabi girêdîyo na rozu, na roze qirvan. Uza rê sifte kerime ez van. Heya kewrayên, yanî verde tenê adet û tore kewrayên ser o vinderime. Yanî welatê ma de, Kirmancîye de, Dêsim de îqrarê kewrayên çitur bî, çitur adet tore, çitur ardene hurêndî. Abi, avê to rê naye pers kerine. Çond tene îqrar esto ma de? Nika îqraro verên îqrarê mêrdî û cênî yo. Heya. Honde ke to îqrar, yanî dîna de helalîye ser îqrar nêdo, misayivê nêşkîna bijêrê. Nara kî îqrarê misayivê nîyo. Heya. Îqrarê pîro ra eke zewejîya qe verde dînalixîye ser îqrar dana, helala xo, helalê xo. Heya. Dana, îqrar dana misayivî, bî dide. Domanê to ke bî îqrar dana kewrayî, bî hîrê. Jû kî îqrarê pîr rayverî yo. Yanî çar çêverî estê, şerîat, tarîqat, marîfet, heqîqat, îqrarî kî çar o. Ti sifte vake merde û cînî, se vake? Heya, zewejîyane ser, îqraro verên uyo. Heya, heya. Îqraro verên zewejîna. Eke ama ma kî îqrar vame, misayivên û kewrayên yeno aqil. Îqrar söz dana, yanî îqrar, ti söz dana, qesê xo kena jû teyî. Yanî Arabî de, îqrar Arabî yo. Heya, heya. Zonê Arabî ra amo îtîqatê ma ser. Heya, ti vake çor tene esto. Yanî çar îqrarî estê, çar çêverî estê. Îşte şerîat û tarîqat, marîfet, heqîqat. Çar çêverû verde kî çar îqrarî estê. Şerîat de zewejîna, bena wayîrê çey. Îqrarê to uyo. Xo îlim ser o tahsîl kena, raa xo musena, erkanê xo musena. Nara kî îqrarê misayivên dana, çêverê tarîqat de. Heya. Efendim? Misayivên kî qesey keme badena. Waxtê xo esto xona. Heya, heya. Ya, îşte ya, nika çar îqrar vajîme, na saete xonde bes o. Tamam, peki. Ma ke hên mesele kerda, qese qese ceno beno derg, esas meremê xo nêşkîme biyarîme ra zon. Ama millet pers keno, yanî çond îqrar estê, îqrar çik o, çitur dêne, cenc mereq kenê, coka mi pers kerd. Tamam, ti kilmek cewab da. Onca, onca, yanî çar îqrar, çar çêverê çar îqrarî estê. Eyvallah. Îqrar jû tena yanî kewrayên misayivên nîya, îqrarê pîr rayverî, to ke îqrarê pîrê xo nêda, rayverê xo, misayivê xo, to ke rayverê xo, murşîdê xo to ke nêza, îqrar ci nêda, bê îqrar manena, bê pîr manena. To ke îqrar misayivê xo nêda, bê misayib manena. To ke îqrar kewrayî nêda, bê kewra manena. To ke îqrar jû helale nêdê, eke nêzewejîya, ya ke eskete ke nêzewejîye, îqrar nêdê jû, erî, ek bê îqrar manena. Nîya, îqrar ne o? Yanî söz dana. Peki, peki abi, werte naynu de en pîl ya kî en qiz este, ya kî têdust e? Baba, o îqrar de pîl qiz nêbeno a. Ya. Nika ti ke pîrê xo ra, ti ke pîrê xo ra bivêrê, îqrarê xo ra cêrena ra. Ti ke helala xo ra bivêrê, ci rê îhanet bikerê, şêrê efendim, sera jûya bîne de, jûya bîne bijêrê, ti îqrarê xo ra cêrena ra. Ti ke kewraya îqrar do, ti ke, yanî, ana Ti ke kamcî bêçika xo ci ra kerê, a bêçika to zon dana. Ya, ya. Ama yanî onca naye vajîne, tabî ez pers kon ki ti hîra hîra çîyî vazî, zona. Yanî saye ke na îqrarê pîr rayver, pîr tolif jêde muhîm o yanî. Ama tabî ti vana pêro têdust de yanî. Bira, bao qa, ana ke, ana bêçika to ke çinê bo ti seqet a, ana ke çinê bo ti seqet a. Kamcî bêçika to ke çinê bo a seqet a, ti seqet a. Eyvallah. Nika vajîme ke, qa, to ra vajîme ke îqrar di ningê, di destê însanî yê. Di ningê to ke çinê be ti se kena, di destê to ke çinê be se kena. Ti na ebe çar azaw fetelîna ha. Ya, ya. Ti ebe na çar azaw fetelîna, ti na çar azaw ra karê xo ana hurêndî. Ana qorê tuyo raşt ke çinê bo, ninga tuya raşte çinê bo ti seqet a, ninga çepe çinê bo ti seqet a, desto tuyo raşt çinê bo ti seqet a. Kamcî ke çinê bo, nika çar îqrarî to raye de kenê miqerrem. Jü ke kêm bo, ti mordemê kêmî ya. Eyvallah. Tamam, devam ke. Heya, nika kewrayên de îqrarîye, dostîye, haştîye, rindîye, weşîye ser yena guretene. Nika saye, Kirmancîya ma de saye, eke vajîme ke jü domanê xo bîyo, mordemê, jü de îşte îqrarê în ceno, eke wazeno jü mordem de îqrar bo, vajîme ke ta cawu de wertê aşîrû de xiravîye bîne pêda. Îşte, ya kî vajîme ke cîranû jübîn de no werê, ya jübîn ra îşte xeylê waxto ke jübîn de haşt nêbîyê, xiravîye kota werte. Efendim, yî a xiravîye ebe îqrarê kewrayên werte ra danê we. Îqrar danê jübînî. Eke vajîme ke haştîye esta, rindîye esta, efendim, mesele werte milet de çin o kî, tayîne kî vatêne ke ya kewra, ena îqrarê kewrayên zaf giran o, ma nêşkîme huzin vejîme, ma soynîme jü jare de benîme kewra. Mesela vajîme ke îşte jü wazeno ke jü vano ez domananê xo kon kewraya Duzginî. Efendim, sono jüyê de Kurêsî ano keno vekilê Duzginî, a saate ke doman sunet kerdî, pê doman de o bava vindeno, domanî sunet kenê, êndî do î domanî pêsa Duzgin de sayî benê. Nîya kî îqrar dêne jübînî. Ama seke yanî ora ravê me kerd, tayîne kî îşte xiravîye ke bîya, a werte ra gereke, serva xiravîye werte ra wedardene rê kewrayên ardêne, îqrar dêne jübînî. Vajîme ke nika ez lakê de to bîyo, ya kî mi bîyo, ez von ke îşte ez Hüseyin Aygün de domanê xo erzon pêsa Hüseyin Aygün bon kewraya dî. Ez jü saye con, jü saye con yon verinde to rê teklîf kon. Von ke lakê de mi bîyo Hüseyin Aygün bira, ti Kurêsiz a, îşte ti azê Kurêşî ya, ez to ra hes kon, mabênê min to rind o, ma na mobetê xo ebe kewrayênî miqerrem kerîme. Ti ke qebul kena, îşte ez jü saye con yon, to rê kewrayênî îqrar teklîf kono. Ti kî, to kî a, o teklîf qebul kerd, a saya ke mi arda, aya kenîme qurban verde, a saya pîya wenîme. Danîme domanî, efendim. Abi, teyna lazek ke ame dina, hen kewrayen beno. Vajîme ke çêneku de nîbeno. Ma bawo, kam çêneku sunet keno ke qas kewrayen gu? Ya, nika nîyadox ra tayê pers kene, vanê ke çayê lazeku honde Nê bira, nika pers esto, pers esto ha. Pers esto ke cewab ci de, pers esto ke qe vera çimanê xo mecê, perso yanî beno gonde to nika nika to ra. Tamam abi. Ya naye de tabi çî esto ama naza de qesey mekerime. Tamam, cewabê to tamam abi. Hew. Efendim? Devam ke. Nika vajîme ke êndî da deşkinar no ro, jê deşkinar vajîme xizmeta azete kerda arda hurêndî, kewrayenî îşte daynîme doman sunet beno. Verde ardêne zere de jû dosega de temîze pake guretêne fiştêne ra vatêne no berjinê destî yê Mehemedî yo. Ardêne a dosege fiştêne ra jû balîşna nêne ro ser, pê balîşna de çiley nêne pira. Nika toren qesey kena. Heya. Tamam. Çiley nêne pira, çiley ke nayê pira, verde sunetçî bî. Na doktor moxtor çinî bî. Ya. Efendim, sunetçî bî. Mesela çê o hatanê ma de çê nurê sunetçî vatêne. Efendim, mesela mo Qirvin de o hatê Têrzan Mêrzan uzawo de namdar bî mêrko. Efendim, wextê îlayê de gotin ardin ya masa de berze, tay vanê ma xonça naynîme ro, xonça nêna ro, ma de masa ardêne nêna ro, ya berz. Yanî gereke loqme ke ard, loqme nîya bêro duşê şênê to. Bêro duşê nakê to ra cor bêro. Yanî loqme nakê to ra cêr mêro. Ma de mesela jû ke şîyêne dare de vinetêne, loqme, nîya ke loqme ke guretêne xo dest, nîya loqme na duşê nîya şênê xo de pey guretêne. Zekna ma de masa nêna ro. Uygur Erol pers keno, vano ke soy ça ardene? Yanî soy yeno çi mana? Say nîşana îqrarî ya. Nika jû mordemo ke feqîr o, toa dest de çin o, nêşkîno qirvanê sare bibirno, malê sare birno, o ke saya qirvane kero hurênda malê de ra. Ya. Nika deyîse de vano ke cennetten üç taam geldi. Vano Hezretî Peyxamberî vano cennet ra hîrê taamî amê. Jû saya, hemgên û sit o. Ya. Efendim, saye cekna ma de îqrarîye de, yanî jû vajîme ke feqîr o, se bikero, gucê xo çin o, malê bijêro sare birno. O xo rê ano jû saye keno qirvan. Cem de bo, cemat de bo, kotî beno bibo. Jû saye cêno ano keno qirvan. A saye taamê cennetî yo, îtîqat hênî yo, cennet ra ama, aye bîyarê tekbîr ci de qurban, hurênda qurbane de sare bibirnê, ay kî hurênda jû malê de ra. Cekna saye anê. Eyvallah. Efendim, nika milet cênî camord pêro pîya benê top, domano ke sunet beno yîk cênê anê. Sunetçî ke ebe xo zano îlayîye girê dano, sunetçî be xo îlayîye girê dano. Ama sunetçî ke eke nêzano îlayîye girê do, venga jû milî dêne, milî ameyîne îlayîye girê dêne. Ya. Efendim, mesela ez Baba Rıza Garşîye tornê xo sunet kerdî, î Kuresanî, tornê xo sunet kerdbi, venga mi da î sunetçî tenê îlayîye xo girê dêne, kerdêne têorte ra, xo de milê ci ra qayîl nêbî, venga mi dêne mi şîyêne îlayîye girê dêne. Efendim, ma Welat de. Efendim? Welat de. Welat de. Memleket de. Heya. Ma aynîme purezine zana. Heya. Purezina dest bî Mehemedî vaynîme verde sifte a purezine masa ser naynîme ro. Di xavlîyanê nêwe qe xona xo dest nêgurete, gereke sifte nêwe bê, di xavlî, jû kî di qalivê savunî, 12 tenê çiley, loqme, tayê meyve çike esto, helal hazir ya Xizir anê î xonça ser o nanê ro. Ya. Jû mordem seke cemat de çilu fîne ra ci, jû mordem aynî o usul uza çilu fîno ra ci. Verende î 12 çilu gereke namê dest bî Mehemedî ra î 12 çilu pirano. Îlayîye girê dîna, uza, nika îlayîye çitur girê dîna, uza nêko, o zaf derg mesele o. Kilmek se vane, eke vazene, vaze. Mesela vajîme ke îşte vano ke na adet û tore kotî ra mendo. Hazretî Adem Tirkî, na ewkê xo Tirkî yo, ama mi na kitabê xo de mi çarna Kirmanckî pêro. Ya. Efendim, o ke vêca, nîyadoxê ma xo rê qayt kerê uza de. Nara, nayî, ew kî tirkî vono. Hazreti Adem'den geldi bu zürriyet, Hakka kul oldu Muhammed'e ümmet. İbrahim peygamberden kaldı bu adet, İsmail peygambere bize oldu farz ile sünnet. Her kim ki Muhammed Mustafa'yı severse candan versin selavat. Eyvallah. Sifte nîya dest kenê ci, nîya vanê. Ora dime tekbîr anê, tekbîr yeno guretene, sunetî ser o. Çunke doman sunet beno. Bê tekbîr seke qurbane sare nêbirna, domanî kî bê tekbîr sunet nêbeno. Des rîyê Mehemedî zikir benê, îlahîye deyîş yenê wendene, cenî, camord, pêro o a îlahîye de bervêne, duyayî kerdêne, reca û minete kerdêne, en zafî kî ma domanî bervêne. Ya. Efendim, nara kî a îlahîya ke qedîye, doman cêne benê sunet kenê. Doman ke sunet kerd, qedîya, en noxta muhîme dest şutene bîye. Ya. Yanî sunetçî pîyê layikî, jû kî kewra. Nî pîya amêne, jû legane ser, legana destu vatêne. Legana destu ardêne, yibrix, awo seke cemat de yibrixdar, awo xavlî erzeno harmê xo ser, legana destu be yibrix ra cêno yeno, aynî o usul. Ya. Cêno yeno, a xavlîye ke di tenî, a naye kî vajî, uza kî xo vîra mekerî. Îlahîye ke qedîye, ora dime milet her kes ey di tenî xavlî estê. A xavlîya jûye kenê ra, seke Kirmancîya ma de perey eştêne meyît ser, o ewk de kî, îlahîye de kî eke girê dîye, hunca milet her kes gorê kîsayê xo loqme çiqa eke gucê xo esto, loqme eştêne a xavlîye. O teslîmê kam ke a xizmet arda hurê de dêne, o loqme dêne dî. Bavaya xo rê vajî, nara eke sunet kerd, doman guret ard, dosege de kerd cayê xo, îşte dest şutene zaf muhîmî bîye. O xizmet, îbrixdar amêne, tezekker amêne, efendim, awa ardêne. O qaliv, di qaliv sabunê ke arde ortê awa de, ortê pirozine de nay bero waxtê îlahîye, o qaliv o jû kerdêne ra. Sifte sunetçî destê xo şutêne. Zor de, awa kerdêne ci. Pîyê layikî destê xo binê destê dî de guretêne. Kewray en bin de destê xo guretêne. Nî zor de destê xo şutêne nîya, qalivê sabun dêne pîyê layikî bin de. Ama o tezekar zor de awa keno ci boyna. Naray o bin de destê xo şino, yî ke destê xo şut sabun ra naray dêne kewray. Kewray ke destê xo şutî amêne en ser. Destê xo guretêne amêne ser. Destê sunetçî orte de mendêne, destê pîyê layik bin de mendêne. Nîya sira ra hîrê meno têdima destê xo şutêne. Evet. Yanî ma uza jû gonî vejîya ya. Sunetê doman de jû gonî vejîya, na, ma gonîya xo jubîn de şunîme. Ma dostê jubîn me, ma îqrarê jubîn me naye ra dime, ma gonîya xo jubîn de şunîme. Yanî ke ma ke çi bibo ki ma na îqrarê xo ra nêvêrînme. Danê xo ra vêrînme, îqrarê xo ra nêvêrînme. Nîya na usul hîrê rey destê xo şutêne, peynîye de tezekarî xavlîye dêne ci, her kes destê xo kerdêne ca. Awa kî henî nêberdêne, naza aza nêverdêne. Berdêne ci cao do pak de, jû çale kerdêne ra, awa kerdêne orte, verdêne orte çale, ser mintêne tê, o parçiko ke domanî ra sunet de gureto, o kî kerdêne orte kefenî, efendim, o kî berdêne cao do pak de, binê dare de, cao do temiz de, seke meyîtî dana we, nîya wo usul ser berdêne, dardêne we, ora dime îşte der, cîran, qom, yel, pêro şî amêne, doman dîyêne. Her kes gorê kîsayê xo halete dêne domanî. Çika ardo, tayîne piro dêne ci, tayîne ci rê kincika ardê, çika ardên dêne ci. Îşte vajîme ke qirvane ke bîya, o nunê qirvane ora ravêr dêne, miletî werdêne şîyêne, ora dime eke veyve kenê, veyvî rê xizmeta, zewbîna malê sare birnêne, miletî xo rê tayîne reqî simitêne, tayîne keyfê xo kerdêne, tayîne. Seba jê veyvî govende guretêne. Aynî jê veyvî vajîme ke deşkinar nêne ro. Ama Raqî simitêne? He? Raqî simitêne? Heya, tamam. Ça nêsimitêne bawo ma? Tomete çin o? Ma va, endî tomete bibo çin o, milet simitêne de. Nika şîyane cayê, 40 zukekî vezênîme, jûr nêbo. Ez nêzon ke ya Êrganî bî, ya kî Sûrbahanê bî. Ay dewanê verê koy ra hatê ewkî de, hatê Dêsim ser. Ya, ya. Zukek mi ra va ke, Xoce, na mordemo ke merdo weşîye kerda, vato ke ez ke merdane 40ê mi de reqî bidê. Ti se vana? Ya. Ma reqî biyarîme, sifre de ronîme, bidîme. Va ke weşîya xo nîyara. Mi va bira tamam, weşîya dey biyarê hurêndî, ama biyarê sifre de menire. Ayta mi nonê xo biro, berê awo pê bon de kam ke simeno, jû qede qede ci de xo rê bisime şêro. Ama mi va miyarê sifre de meniro, sima ke nika sifre de na ro beno adet. Ma meşte biro na ra jê veyvû biyarê ay reqî xêrê merdu bidê, mi va wes adet o. Mi va, mi ke karê xo qedena, badena jû qedek mi rê bêrê, ez kî sima. Nîyade honde mileta ma na odet û toreya ma honde serbest bîya be. Nika îşte, yanî ti ke usul de biyarê hurêndî, elbette ki ma, yanî, ma de hênî ma baw de pêro kî nametê Heq yo, ma toay nêvanîme. Xunde ke ti helal qezanmiş ke helal gyan de, helal bure, werte ra xo rê qede di qedek simito ma ke helal haram ez, ti be xo her çi xo rê kena helal, ti be xo kî her çi xo rê kena haram. Ez qarsê uca nêvûn. Ama yanî o usul, o adet de. Mi ra va ke xo zî se vana, ti na weşîya na mêrî ke, ya mi va weşîya xo bêro hurêndî. Ama mi va miyarê sifre de meniro, sifre de nêbeno. Eyvallah. Yanî usul esto, adet esto, tore esto, meşte nika jû ke kerd, o bînî kî ano, o bînî kî dima ano, o bînî nara îşte uca ra vanê ke seke nika vanê da, ma meyît verde tamura dardo we, ma nika unca tamura danme we. Nara îşte zukekî uca ra jûrê keno, vano ke ma verde ma reqî simitêne emrê ewk de, 40ê merdu de ma reqî simitêne. Nara kî nîya kenê adet. Adet nêbeno yanî. Nika ma pî kalikanê xo ra nêdîyo ke biyarê, îşte emrê, ya emrê Heq de ya kî zukek uşto ra ewro to rê werte rîyê xo keno şa, ano, emrê Heq de şarab dano miletî, şarab simenê, çiko verde nîya bîyo, şerbet nîno simitene, verinde pîlanê ma emrê Heq de şarab simito. Yanî jûro nîyanen, îftira nîyanene, îlawa nîyanene, huska nîyanene, hardê Heq ser o kêş nêdîya. Eyvallah. Yanî ma nêdîyo ke biyarê efendim emrê Heq de serbet şarab rone, şarab bismê. Yanî jûro nîyanen nêbeno. Peki abi, na usulê newey rê se vana, tayê cawu de meyît wedardayene de tomor cinenê? Bira, nika ez van ke kam ke meyîtê xo çitur wazeno, henî wedaro. Uzay rê hurmetê mi esto. Eyvallah. Yanî ez nika vajîme ke ez weşîye kon, ez van ke ez ke merdane, mi ser o biyarê tamur bicinê. Tamam, biyarê bicinê, toa nêvon. Eyvallah. Yanî tomete nîya. Ama jûr mekerê, mevazê ke naye ra ravêr nîya bîyo. Eyvallah. Ha, a jûr ya. Nika jû ke vake, nê, nê, naye ra ravêr nîya bîyo. Îşte nê waxtê Osman, waxtê İkinci Mahmud de, Dördüncü Mahmud de, İkinci Mahmud de, waxtê dey de, efendim, îşte jû qadî şîyo, na Kirmancîye ser şikayet kerdo, gere Kirmanc kero, vato ke nî meyîtê xo ser o saz cinenê, tu jû ferman bide, ma nî tamur meyîtî ser o mecinê. Bîya ê kî ferman do, nêla ma no ferman kotî ra, ala verê bîya, vîyazî bîya meydan, ma biwaynime. No ferman kot bîyo? Ma, Kam nîya vano abi? Nê bawo, ya o qe namê dînû verê fekê xo ardene bîle rinde. Nîya vanê îşte, o kitabı mitabı de tayê azaw nuste kerdo orte dergî mergî de. Nika İkinci Mahmudî ke hîn ferman do, îşte o ra dime efendim, Kirmancû cek na tamur dardo we, berdo meyît jê dînû dardo we. Kerdo adet jê dînû dardo we. Ez kî von ke sima ke camordê, sima ke lacê pîyê xo yê, aw ferman kotî ra vezê biyarê meydan. Ew ferman biyarê ma biwayên mala kuyo. Nika arşîvê Osmanlî a uza ro, şêrê vezê biyarê, miletî kî biwano vazo ke aha na ferman, faraza ke o ferman esto. Ya na nînû xo de ferman vet vake nî şêrê camîye, ma çira camîye nêşîme? Nînû xo de ferman vet vake nî rozê Ramazan bijêrê, ma çira rozê Ramazan ma nêguret? Yanî ma sarê xo kî da camîye nêşîme, ma sarê xo kî da Ramazan nêguret, ma sarê xo kî da adet û torê dînî ma qebul nêkerdî. Yanî sey bike ma şî jû meyît ser efendim ma şîme adet û torê dînî qebul kerd, o fermanê dînî ama efendim ortê ma de bî miqerrem. Yanî nî îlawa, nî jûrê, nî qeseyê, nî jû mordemo ke wayîrê îlimî, wayîrê, yanî tenê xevera xo dîne ra esta, na qesanê nîyanan xo ra qe çimanê xo ver nêcêno. Qesê fuzulî, hîn mordemê fuzulî ra qesê fuzulî vejînê. Eyvallah, eyvallah. Pîyê xo rê vajî, na adet nika, na kewrayên kotî ra menda? Mesele tenê ez von uzay ser o vinderîme. Tören qedîya? Tören qedîya, yanî tören xo der o. Jû roze de qedîno, henî yo? Nika rozê ravêr jê veyve. Vajîme, da seke veyve kena. Na usil ser, rozê ravêr kewra amêne, xizmete dîyêne, her xizmete ardêne hurêndî, tayîne rozê ravêr sunet kerdêne, qirvan mirvane orte ra vetêne, roza bîne hona malê sare birnêne ke reqî meqî simitêne ya miletî. Yanî a mala ke pê reqî meqî simenê a zewbîna sare birnêne. Pê qirvane keş, yanî nîyardêne, a qirvan sifre de ke reqî esto, keş loqmê qirvane nîyardêne uza sifre. Mesela Bektaşî, Mektaşî tayê estê, yî reqî be qirvane mirvane ra pîya wenê. Ama Dêsim de kam ke qesa de henene vazo jûr keno. Dêsim de îmkanîya xo çinê bî, keş qirvana Heqî, loqmê Heqî be reqî ra jû ca nîyardêne, nênêne ro. Jûyo ke vano ke îlawa keno. Cem de kî reqî simenê tayê cawu de, wertê Bektaşî de. Bektaşî de esto. Bektaşî de esto ama ma de Dêsim de haşa, haşa, haşa. Kam ke vazo îlawa keno. Yanî ma nêdîyo bira. Ma nêşkî, ma nîya şêrê. Jû bava o ke, yanî jû mesela vajîme hatê ma de jû bava amêne, î tenê reqî ra hes kerdêne, zana. Keş rûyê bavayî nêdêne. Keş rûyê dî nêdêne. Keş, yanî o vera çimanê xo nêguretêne. De o vatêne, o çike bavayî nêdêne, o serxos o vatêne. Ha. Nika mordemê yanî kam beno pê dî cemat keno. Xora o serxos yanî cematîk nêkeno yanî. Yanî îzne nêdene. Îzne nêdene. Eke reqî vast îzne nêdene. Ez talivane, pîr bêro çê mi de mi ra vazo ke ez mi rê bîya reqî rone, ha? Vajîme ke bîya reqî rone. Tamam, ez ci rê meyman o, amo ci rê reqî non ro, reqîyê xo biro, bismo, min pîzê xo mird kero şêro dîyo. Ama cematê dey mi rê lazim nîyo. Ez ebe dey cemat nêkon. A saete jû meymanê Heqî yo xunde ke xizmeta azete ci rê kon, reqî wazeno, reqî don ci, şarab wazeno, şarabî don ci. Ama îşka ama cemat, cayê dey cemate çin o. Yanî keş î bavaya ke reqî meqî simitêne, keş ebe dînû cemat nêkerdêne. Peki abi, Bektaşî çinay rê simite? Nê, ma baw xo rê î simenê, î vanê, çi, bade, bade vanê. Vanê, bade vanê simenê efendim. Çitur koto wertê Bektaşî? Ya nika, vajîme ke, îşte, Qur'anê de jû ayet esta, vano ke, "Ve seqahum rabbuhum şeraben tahura." Rableri onlara tertemiz şaraplardan içirmiştir. Uza rê yene ti vana. Yanî nî cênê benê besnenê uza ra hasa ke o şaravo ke uza vanê, o qudret o, nurê qudretî yo, o qudretê Heqî yo. Na yüzüma boyîne nîya. Efendim, toa nêvayîme, qe ez bi xo kî simon yanî yeno hurêndî. Ez nêvon ke ez nêsimon, ez masum o, pak ane, qe mi xo ra, fekê xo ra nêno. Ama nika xêr, guna, çi ke esta vilê mi de ba, ez simon, vajîme ke ez simon. Da xêr, guna vilê min a, îyê min a. O mesulîyet mi ser o. Ama nêşkîna ke vajê no adet û torê ma de nîya bîyo, nîya kerdêne. Çinê bî. Tamam, eyvallah. Ahmet Can Polat vano ke eke besikene veyve ra raver çitur more birnenê, ey kî tene qal bike. To ra vano. Nika more, ewro mesele ma more nîyo, more destê Heqî baxse wa zaman î kî ayn mi hurêndî. Eyvallah, nika, tamam. Yanî more birnayene kî o yeno, emrê Heq yeno dekernayene. Emrê Heqî more, ta emrê Heq vanê, ta more vanê, more be emrê Heqî are de ferqê xo çin o, jû yo. Ama ta cawu de usul îşte aste siknenê, ta îşte sole birnenê. Efendim, îşte yîra cênê namo de bîn nanê pira, vanê îşte no more birnayene wa. More birnayene ve emrê Heq ra jû yo. Xizmeta ez bi xo ano hurîndî yanî. Su waxto ke emrê Heq dekernon, eke qirvane sare birna, emrê Heq de qirvane gereke sare birîyo, anîme o astikê jû qirvane uza siknênîme, ya kî tasê sola anîme, sole birnênîme, o more birnayene, ya sole birnayene, ya kî o astik siknayene rê vanê. Tamam, ti na usul kot ra amo, aye ser o qesey kerdene. Mi qesê to xeylê birna, ti dewam ke. He, ma nika, yanî, tenê na Qirvan Bayramî û îqrarê kewrayenî, pêro, yanî, jubîn ra girêdayî yo to ra vajî. Eyvallah. Eleqê xo jubîn de esto. Edebîyatê ma de, edebîyatê Elewî Bektaşên de zaf cawo de giranîk cêno. Yanî Îsmaîl pêxember îşte hewnê xo vêneno, lacê xo qirvane vadneno. Hata a roze însan beno qirvane. Yanî kardîya însanî, pîlanê ma kamilanê Dêrsim vatêne ke hata a roze kardîya însanî helal a. Hata roza Îsmaîl pêxemberî kardîya însanî helale bîya vatêne. Kamilanê ma hênî vatêne. Vatêne ke Îsmaîl pêxemberî Heqî xo rê minete kerda, vato ke ma na ezî kî vato lacê xo to rê sare birnono. Yanî Heq ra zaf hes kerdo. Îbrahîm Xelîlullah vanê, yanî dostê Heqî yo. Na mana xo yena dostê Heqî. Xelîl Arabî de dost, mana xo dost a. Yanî yeno o mane. O kî Heq rê minete keno, vano ke îşte jû lacê mi ke bî, ez lacê xo raa to de kon qirvane. Lacê xo beno, îşte lacê xo, vanê, abi lacê xo nîbeno, saye hem vano? Domanê xo çinî bî. Ha, coka, tamam. Çinî bî. Vano tu jû laz ke dana mi, vano ez kî raa to de kon qirvan. Îşte verde, tayê vanê verde Îsmaîl bîyo, tayê kî vanê verde Îshaq bîyo. Di lacê xo benê ora dime. Nika Tewrate de vano ke Îshaq şîyo qurbane. Qurane de name çin o, sadece lazu ra jû vano, laz vano. Ama name çin o. Ya. Ama Tewrat de name dano, Îshaq, Îshaq vano. Nika tayê kî îşte na mesele ser o kunê tê, vanê ke ya Îsmaîl nêbîyo, Îshaq bîyo. Şîyo qurbane. Ma êndî Îsmaîl bo, Îshaq bo, yî biraya jubînî yê, wirde menekî. Ama ma leto jêde Îsmaîl zonê ma bi. Kirmancîya ma de, yanî hometa Kirmancîye de Îsmaîl yeno vatene. Ya, ya. Ya, yanî pîlanê ma kî vatene, edebîyat de, deyîsu de, nefesu de, tarîx de, kitabu de pêrune namê Îsmaîl vêreno. Eyvallah. Ama Yahudî kî, na, yanî kitabê Yahudî Tewrate de kî namê Îshaqî esto. Ya. Îlk namê Îshaqî, yanî gore vatene, yanî Yahudî neslê Îshaqî ra yenê, cok na î kalkê xo benê. Yanî nika wo bo, wo bo, î di biraya jubînî yê. Wirde menekî mazharê Heqî bîyê, yanî pêxamberê, efendim, êndî ma nêşkînîme werte uzay kime. Êndî Îsmaîl bîyo, Îshaq bîyo. Ferqê ma de ferq çin o, ma uza ferq nêkenîme. Ano ke sare bibirno, çimu cêno, çimu verde, çimu akerde beno, çimu kar keno ke kar bonco, seke rîyo xo ginano ro çimanê lacê xo, şêrê çimanê lacê xo keno, zerrê xo dîyamîş nêbeno. Îsmaîl vano ke, vano, bao, vano, ez zon ke, vano, ti zerrê to dîyamîş nêbeno. Vano, ti çimanê mi girê de, di ninganê mi, jû kî destê min o, di destanê mi, jû kî ninga min a çepe, jûbîn ra hîrê meno girê de, jû ninga min a raşte serbest raverde. Qaya Kirmancîye de, Dêsim de eke qirvane sare birnena, ayne na usul o. Ya. Hîrê di ninganê vereno, jû ninga peyêne, ninga çepe, jûbîn ra girêdanê, ninga raşta verêne serbest verdene ra. Mi xelet va, qaytê qusur meke. Ninga verêne çepe, dîk ninganê peyênu. Ninga verêne çepe, dîk ninganê peyênu, ninga raşta verêne daîma serbest manena, qirvane ke sare birnê. Îsmaîlî kî hênî vano, vano ke destê min o çep, di ninganê min ê peyênu hîrê girê de, jû destê min o raşt vano serbest raverde, Hên mi qirvane ke. Tekbîr dano ci, kard onceno, nêonceno ke kard nêbirnena. Ya vano na kard ya mi kerde tüze, na kard sira nêbirnena. Cêno kaleka xo de dano kemere ro, kemere orte ra qilaşîna ra. Deyîsanê ma de, pîr rayberanê ma cemat de na deyîse boyna vatêne, vatêne, "Bıçak dedi haşa haşa, niçin çaldın beni taşa, taş yarıldı baştan başa, kesmem İsmail'i" dedi. Na deyîse kî nîya cem cemat de vengê rayberê ma ra kî mi de esta. Ewro mi ke beseker a deyîse sima rê tam von. Beno. Bavayê xo rê vajî, a saate de Îbrahîm ke kardî on dano kemere ro, kemere orte ra qilaşîna ra, Cebraîl yeno destê ci vasno. Vasno ano. Vano ke, deyîse de kî nîya hên yeno vatene. Vano, Îbrahîm vano, ti dostê xo de, îqrarê xo de ti vineta. Ti qesê xo ra nêvêra. Ti comerdîye kerde, to lacê xo mi rê adna. Ez kî to ra comerd ane. Vano, ti lacê xo ravazna. Mi vano, lacê to rê, lacê to rê bedel vano, mi qurbane rusna vano, na ra dime vano, ana qirvane, ana male qirvane kerê vano. Da êndî însan qirvane nêbo, kardîya însan bena harame, war a roz ra dime. Yanî qirvana însanî, kardîya însanî a roz ra dime bena helale, a roz ra dime êndî însan qirvane nêbeno. Bayramî kî naye ra sebeb o. Eke na adet û usul nîyamêne hurêndî, belkî de hata na roze kî, yanî xona tayê cahîlî estê ke îşte, nêwesê psîkolojîkî bawo sono domanê xo beno ke sare bivirno. Yanî zimi kisene. Cîranê o kisene. Ya, yanî domanê o kisene. Ya ben domanê xo, domanê xo êndî naye bînî ca verdo, ben domanê xo, domanê xo vano, îşte mi hewn dî vano, ez vano Îbrahîma nêwesê da, vano ez Îbrahîma vano, îşte lacê xo cêno beno ke sare bino. Ya, ya, hata tabii, tabii. Fîlmê Tarık Akan dî bî, ez ke zon gereke fîlmê Tarık Akan de bo, na ju tema de nîyanêne ke o fîlm de guret be xo dest. Neyse, Îsmaîl, cêno Îsmaîl vazneno ra, vasno ke ci rê ardo, yî sare birnêne. Nika na vasnî ser o di rîwayetî estê. Rîwayeto ju uya ke vatêne ke no vasn lacê Ademî Habîlî qirvana ke vadna, yî ve biraya xo Qabîl ra qirvana ke vadna, yê dey hev bîyo, yê Habîlî kî, yê Qabîlî hev bîyo, yê Habîlî kî vasn bîyo. Vasno de şa bîyo. Berdo, îşte o vasn, nurê Heqî amo o vasn onto berdo, a roza Îsmaîl peyxamberî o vasn rusno uza de kerdo qurban. A roze kerdo qurban. Na ju rîwayet bî. Rîwayeto bînî kî vatêne ke pîlanê ma, mesela Muzir ser o ardêne ra. Yanî çimê Muzirî esto, Bava Muzir. Evet. Uzay ser o ardêne ra. Vatêne ke Muzir rozê mal çirayneno, şane o lê ju axayî de. Muzir şane o lê ju axayî de, mal çirayneno. Rozê ke mal çirayneno, Ala vinde mesele tam bîyar xo vîr, xo vîra mekir. Sima rê kî, nîya doğru kî xelet meşero. Verg falan amey, a mesele qesey kena. He? Verg, verg yene, verg. Ha, heya. A mesele vana ez vajî. A mesela zaf muhîm a. A mesela zaf muhîm a. Miletê ma jêde na mesele ra xeberdar nîyo. Ya, ya. Ha, ez zek na von na mesela bîyarî zon ke, senik zonîno. Heya, milet na ra na xebera xo bibo. Nika, ju çêneka azeve îftira erzene ci, hewn de dewrêşê yeno. Ju saya dano a çêneke, vano ke ti na saya bure ti pê manena. Çêneka azeva. Ya. Cêna saya wena, dewrês vera çimu ra beno vînd, çêneke hewn, hasar bena hewn dîyo. Zamanê çi kunê orte, çêneke roz bi roz pîsê xo beno perç, beno girs. Na bota cîranî ci rê kenê tomete, law na çêneka azeva, na mêrde nêkerdo, na nawa pê menda, çêneke rê her türlü nêvana, yanî qesewo ke nîno vatene wo çin o. Çêneke zaf kuna ra xo ver, zaf sermayîna, ama derdê xo kamî ra ke vana kes to a çêneke rê, yanî qesa rinde nêvano. Neyse, na çêneke na derd ra mirena. Na çêneke na derd ra mirena, çêneke benê danê we. Muzirî kî rozê îşte şane beno, o cao ke mezela çêneke esta, o yavan ra xo rê şane o mal sirayneno, qayt keno ke mezele de vengê domanî yeno. Vengê domanî yeno, sono mezele keno ra ke a çêneka azeva ke merda berda darda we, a çêneke o doman ardo dina mezele de. Yî domanî vezenê, cênê anê. Efendim, tayê rîwayetû de kî vatêne ke no Muzir îşte o doman o. Tayê vanê ke şane şîyo doman goto ardo, tayîne kî vatêne ke îşte o domano ke a çêneka azeve ra bîyo, îşte Muzir uyo. Jê Îsay, jê Îsay bê pî amo rîyê dîna. Lazê a çêneka azev o. Tayîne hên va, tayî vatêne ke îşte o şane yî doman cêno ano, name Muzir nanê pira, lê jü şaneyî de unca o kî şane maneno lê jü axayî de. Xo rê qaytê mal keno, rozê mal kî çirayneno, di vergî yenê. Ewk ra Muzir ra male wazenê. Vanê ke jü male bide ma, ma vêsanîme, xo mird kerîme. Muzir kî vano ke ez şanena, şane wanan vano. Ez wayîrê mal nîyane, ez nika çitur vano mal sima dî? No kerdo babokê mi. Vano, eke sima îqrar danê mi, soz danê mi ke nêjdîyê mal nêbenê, ez şêr wayîrê malî ra pers kerî, wayîrê malî ke rizalixîya xo bîye, ez cên jü mîye don sima, xo rê bijêr şêrî. Ya. Babaya xo rê vajî, Muzir sono, axay ra pers keno, vano, axa, hal mezal nîya nîya vano. Di vergî ame mi ra jü male wazenê, ez na male ci dî, ci medî, ti se vana? Muzir vano ke, şu axa vano ke, Muzir ra ma ta hata nika şêrê ke vano malî, vergo nika mal telef kerdo vano, mal qir kerdo. Nê, nê vano ma îqrar da jübînî. Vano ma îqrar da jübînî, pekî sima çutir îqrar da jübînî? Vano ke mi vergu ra va ke, sima nêjdîyê mal mebê, ez sono axay ra îzne con yono, malek don sima, ma jü gejî ser o îqrar da jübînî. Gejî her, yanî na madî zerê çê xo her toz, topraq, çi pişlîye, çi qefçilîye esta, ebe jü gejî kena pak. Cokna gejî, yanî çi xirava to ke esta, gereke ti jê î gejî zerê xo ra, hem zerê çê xo, hem zerê qelbê xo, yanî goyilê xo pak rê berze tever. Gejî, vatêne gejî cokna bimbarek o. Yanî ti dîra her qefçilîya xo, pişlîya xo kena pak, fîna ta erzena. Gejî ser o sund wenê, vanê îqrarê gejî bo. Jü kî sajya waxto ke nun potêne, sajî ser o, nuna peyêne ser o îqrar danê jübîn, sund wenê, nuna saja peyêne bo ke ser o na qesa ser o sund wenê. A çira? Nika verende kamilanê ma ke nun potêne, yanî kokimanê ma ya verenu ke nun potêne, xunde ke çar tenê nunî nêpêsê, ti ka uza vêsanîye ra bimirê, nunê to nêdêne. Vatêne ke çar nunu verende, çar nunu pozên, ninganê gawu vezê vatêne, ninganê gawu vetene vatêne. Ningê gawu vejî, çar nun vejî, nuna poncîne xo na dêne to. Jü kî waxto ke nuna xo na, nuna verêne ke nênêne saj ra, Verinde bardaxa axwe ardêne lê xo, qime simitêne, verde axwe verdêne sacî ser. Heqo vatêne, na sac zahmet oncena, adir na sac ser o, adir ser o na sacî vêsena, na sacî zaf zahmeto vênena. Na, ana axwe hevis verdon ser, yanî, ana zahmeto ke vênena na axwe, na zahmetê na sacî sökîn kero, senik kero. En nina binê darên ke rindek guretêne, nina peyêne, nina peyêne, binê darên rindek rêç kerdêne, astamî ra, nina peyêne, êndî kunda peyêne, a potêne, vatêne no loqme namê bêwayîrî yo. O loqme namê bênamî yo vatêne. O bêname kam o vatêne? Xizir o. O kerdêne, a nuna peyêne, unca kerdêne loqme Xizir dîyêne. Yanî kamilanê verêno nîya usul zanitêne. Jü kî a nune ser o îqrar danê jübînî. Hetê ma de tabî. Henî yo? Tabî, tabî, hetê ma de, hetê ma de. Hetê ma ser o qesey kena. Heya, yanî Kirmancîya ma de hîn bî. Jü kî sanê porê çêneka azeve ser o îqrar danê jübînî. Sanê porê çêneka azeve ser o. Nika çêneka azeve, îtîqatê ma de, Kirmancîya ma de, jê horî û melek a. Na dewresê verênî, dewresê ke yanî raa Heqîye ser o vinetêne, yînû destê cênîku ra ke yanî nun nêwerdêne. Mesela Hesen Efendîyê Başköyî, vajîme ke hîmetê xo hazir nazir bo, kelê dey bo. Rayberê ma, babayê ma Muşênê Mazanî. Hîmetê xo hazir nazir bo, ha kelê dînî bo. Yînû eke şîyêne cayê, xizmeta dînû çêneka azeve dîyêne. Nunê dînû çêneka azeve mîr kerdêne, potêne. Yanî tasê gêrin ki ci rê pozê, çêneka azeve ci rê potêne ardêne. Cayê dînû çêneka azeve ci rê fiştêne ra. Vatêne ke çêneka azeve horî û melek a. Xizmeta ma horî û meleke bikero. Qa îtîqatê ma de horî û meleke çik a ha? Onca îson o. Îson o a. Çêneka azeve yanî da. Çêneka azeve horî û meleke vatêne. Xizmeta ma çêneka. Nika vanê ya ke şîme cennet, cennete xizmete horî û melek ci rê xizmete kenê. Qa îtîqatê ma de cennetê ma kî na dîna o, horî û meleka ma kî na dîna der a. Eyvallah. Efendim, nîya na îtîqat nîya, yanî îtîqat, gereke ti kemeru nîya rindek hurênd de ronî. To ke rindek kemer hurênd de nênay ro, ti nêşkîna dês virazê, berz kerê. Erzena têwerte, pêro beno xilo bilo sono. Yanî îtîqat serva îsonî yo ma de. Ma îtîqat serva îsanî yo, ma çik o bawo. Ya, ya. Îtîqat serva îsanî yo. Nika a çêneka azeve porê xo saneyî kena, o sane daye bimbarek o. Çêneka azeva horî û melek a. Yanî a be xo xo ra bimbarek a, o sane, sane porê daye dayî bimbarek o. Yê sane daye ser o sundî wenê. Rayveranê ma, mesela vajîme rayverê ma porê xo derg bî. Rayverê ma, babayê ma Muşênê porê xo derg bî, hêrsa xo derge bîye. Yî porê xo, hêrdisa xo saneyî kerdêne her roz. O sane de na o îta çê ma der o. Îta ma Almanya de bî meyman, mi rê bî meyman, îta sew, di sew çê ma de mend. Siro ke şî, maskê awa xo, koçika xo, sane porê xo, îta mi rê ca verda. Efendim, ê sanî ser o, sanî a çêneka azeve ser o sund wenê, îqrar danê jübînî. Na hîrê şartu ser ke îqrar danê jübînî, Muzir tekneno sono, axay ra mesele eşke keno, qesey keno, vano nîya, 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 hal mezal ke nîya. Muzir kî vano ke tamam vano, axa vano ke Muzir vano so, vano kamcî male ke to ra waşte vano aya ci de. Sonê, qayt keno ke vergî dormê malî gureto, dormê ortê emnîyet der o, toa qe toa nêjdîyê malî nêbîyo, ebe xo nêjdîyê ci nêbîyê. Yanî mal seke hên ca virdo, hên hurênd de vinetayî yo. Vano, ez amana axayê rizalixî de xo rê qayt kerê, sima kamcî mîye ke wazenê, aye bijêrê şêrê. Vergî vanê ke ana mîye ma wazenîme. A mîye kî mîya Muzirî ya, xora zukek a. Mîye kî 7 serrî yo ke nêza, estewrna. A mîye kî 7 serrî yo nêza, estewrna. Muzir çar nêçar îqrar do ci, vano ma êndî mi îqrar do sima, xo rê sima zanê. Vano xora jû ez ane, jû mîya min a, sima kî vano ortê xo de mal de jû a dîye vano. Xo rê bijêrê şêrê. Onca destur dano. Dabî dano, da, ma îqrar do, însan ke îqrar da, canê xo dano. Eyvallah. Îqrar, îqrar kaya domanî nîyo, bawo, jûyo ke îqrarê xo nêzano, na halit şêro rizî. Îqrar canê însan ra ravêrî yo. Bavayê xo rê vajî, Muzir a mîya xo ya estewrne cêno dano ci, nî a mîye cênê benê, verg cênê benê, zaf teng çikune werte, a mîye bena awre. Zêna, di tene vasno ana, di tene varekê xo benê. Di varekê xo benê, jû şa o, jû sipê o varekê xo. Bavayê xo rê vajî, nê varekî benê pîl, o verg, î verg kam ê? Î vergî kî Cebraîl o, Mîkaîl o, Îsrafîl o, Heqî rusnê î. Kerdê dilqê vergî, rusnê vato ala şêrê nînû rê nîya sinav ra bonce la kam se keno, kam îqrarê xo ser o, kam îqrarê xo ser o nîyo, kam sozê xo ano hurêndî, nîyano hurêndî. Bavayê xo rê vajî, a mîye ben îşte 7 serra dime, 7 ser qe nêza estewrna, ora dime îşte a mîye bena awre, di varekê xo benê, jû şa, jû sipê. Wexto ke Îsmaîl pêxemberî benê ke qirvanê ke sare bibirnê, eyo varekê mîya Muzirî, aw varo ke şa bedelê Îsmaîl qirvanî yeno. Eyvallah. Yanî bedelê canê Îsmaîlî 7 serrî mîya ke nêza estewrna, a awr bena awre, zêna, di vareko ana, o vareko şa beno vasno şa, beno pîl, kenê girs, bedelê canê Îsmaîl rê o qirvan yeno. O vareko sipê kî xona lewê meqamê Heq de rojê hîna hunca na însan kuno tenge, na homete kuna tenge, bedelê a tenge rê kî rojê Heq a yê vasnê sipêyî rusneno, însanî na homete tenge ra xelesneno ra. Kamilanê ma, pîlanê ma verde ana mesele nîya qesey kerde, ma dînî ra nîya musayîme. Peki, naye rê se vane? Vane ke yanî nika beyanname heqê heyvan esto dîna de. Qirban sarî birnene na çax de qewul nîbena. Nika beyanname tamam, mordemo ke vajîme ke da, qe emrê xo de raya Heq de nîya qe jû raya, nîya tikê goşt fekê xo ra nêno. O mordemo henen qesey bikero, o tacê sarê min o, ez qesey dî qebul kon. Ama nika na hometa ma de, Kirmancîya ma de vajîme tayê naye ke vanîme ma îlerîcî me, ma aydin me, ma dewrimcî me, ma sosyalîst me, nêz ma çik me vanîme, efendim, yî sew roz reqîbe goşt ra pîya wenê, qe heqa heywanî aqilê dînî nîna, seke na çar roj bayrem yeno îtîqatê miletî, raa miletî ser, ama pêro benê efendime söyleyeyim, heqa heywanî ser pêro benê efendim to ra se vajî. Gelo sima ke xirt ê, emrê xo de qe raa Heq de yî goşt fekê xo ra menê, ez bizan ke sima camordê, sima qese xo ser o vinetê. Nika zonê însan bi qelbê însan ra gerek jû bo. Nika mordemo ke qe vajîme vejeteryan o, qe goşt nêweno, o mordem raa Heq de qe henîya, yanî omrê qe goşt fekê xo ra nêno. O mordem tacê sarê min o, o qesey bikero, ez qesey dî ver de vile çewt ane. Ama nîya cawo bilasebete, nika zafê teno nas kon, ana sosyal medya de her roz resmî bare kenê reqîbe pirzola ra efendim, goşt ra qe xêrê merdu ra nêvejîne, sorbike, qe sorbike, firset keş nêdanê ke milet tikê goşt biro pêro. Jûyo de tandiq esto. Jûyo de maskiz o, tandiq o, bao. Nas kerdo o. Nas kon qa, yanî lajê kamî yo, çikî ka, çê kamî ra o, çik o, çi bao, nîya kalik de babik de nas kon mêrikî. Ya, fotoğraf de kî, anîya tasa kerda pirê goştî, nîya amo ra ser jê vergê yavanî, hênî zana ke qe omrê heyatê xo de qe goşt nêdîyo. Nika bayram amo, o fotoğrafê xo hona uca der o, uza qesey keno, efendim vano, hayvan hakları, nêla ano ke verê to de no çik o? Nika na qesa nêneno qe vera çimanê xo mecêrime. No îtîqat o, na raya nîya ama. Ma a roze minetdarîme ke Îsmaîl pêxamber ke o adet, usul, o tore nîyardêne hurêndî, kardîya îsan belkî xona helalê bîye. Yanî însanetênî ke ev qirvanê şîyane ra xeleşîyo ra, ma heywanêk towa nêvanîme, ma nêvanîme ke, yanî, ama Kirmancîye de yanî qirvane zaf cao de giran a. Bao, nika ez to ra vaj qaya Kirmancîye de kotî qirvan benê. Kirmancîye de na îtîqatê ma de. Nika jû domanê xo beno qirvanê sare birneno. Domanê xo sunet keno, qirvanê sare birneno. Çêneka xo dano mêrde, qirvanê sare birneno. Layekê xo zewezneno, qirvanê sare birneno. Xo rê ca vano, mirad keno, vano Heqo, to ke miradê mi ke, mi xo rê jû ca guret, ya kî jû bonê guret, ya kî jû areve guret, ya kî nêzû mi se kerd, xo rê filan jarê rê vano, ved keno, sono qirvanê sare birneno. Nika rozê 10 Îmamî qirvanê sare birneno, rozê Xizir qirvanê sare birneno, rozê 9ê Mart qirvanê sare birneno. Xêrê merdanê xo êndî roza hîrêyine sare birneno, roza 40 sare birneno, serra xo bîyê tame sare birneno. Nika no îtîqat o nîyaro, nika kardîya heywanî helal ama. Ha, nika mesela nîya na medya de teqîb kenîme efendim, îşte o ezîyet danê malî, ceno ningu ci ra keno, ceno nêzo, to ra se vajî, yanî ezîyeto henen danê yê malî ke a ma qebul nêkenîme. Qirvanê henen ma rê lazim nîya. Îtîqatê ma de, ma de ke male kerdêne qirvane, yanî mala ke bena qirvane, a ebe asmû ravê guretêne, wertê malî ra vetêne, alefê daya jê bidêne, jêbîna dêne ci, axwa daya jê domanê sawî hes kerdêne, lewnêne pira, yanî hênî kerdêne weyîye ke vatêne ke na sona huzurê Heqî, na qirvana, qirvana Heqî ya. Ma ra rajî şêro, medaznê. Yanî hênî bikerîme ke ma ra ke şîye, ma ra rajî şêro. Eyvallah. Nika no îtîqatê ma de bî, verde pêrune de bî. Nika tamam ewro vajîme, hayvan hakları vanê, yo çi vanê, ma nêvanîme qa şêrê qirana heywan malî bîyarê. Nika a roze ewk de mi qayt kerd. Jû vîdeo de, êndî raşt a jû ra nêzon, Kabe de, yanî to rê qurbano sare birnenê, yanî Heq zano ke mi, çimê mi gina ra ci, ez dîyamîş nêben, mi qapan kerd. Yanî mi Ewro Tirkîye de ke ewro zu roze de, yanî roze sifte de 5000 teney ho kerdî seqat. Yanî, şimdi, yanî qirvane kî verde planê ma de, kardîya qirvane qe toayê de zewbîna nêguretêne, nêgurenîyêne. Mesela, î kalikê mi, Allah rahmet eylesin, kalikê mi, kardîya qirvane î waxtê qirvane de jû vetêne ardêne, î qirvana xo ebe destê xo sare birnêne, a kardîya xo şitêne, berdêne, dardêne, hatan qirvana bîne. Yanî kardîya qirvane bîle zewbîna karo bîn de nêgurenîyêne. Eyvallah, hênî, hênî milet ser o vinetêne. Nika vajîme ke kardîya ke pê qirvane sare birnêne, a nêberdêne pê dîk, pê kergê sare nêbirnêne. Ya pê pîyaz hurdî nêkerdêne, pê, to ra se vajî, pê şîr pak nêkerdêne. Yanî kardî qe nêgurenîyêne. Jû qirvane bi qirvane. Tamam. Naye ke vajîme abi, kewrayê ke milet guret îqrar de zumin, zumin de nêzewejîyêne ma de, henî yo? Nê. Aye ke vaze, Tirku de, Kurdu de çitur bîyêne, kewrayêne dostîya Îbrahîmî peyxamberî Heq ya. Ha, kewrayênî dostîya Îbrahîm peyxamberî, dostîya Heq ya. Ti nika uca ra, ti kewraya xo kena hurênda Heqê xo. Ha, ti kewraya xo kena hurênda Heqê xo. Yanî beno vekîlê Heqî. Ti uca ra çitur kena, çena mordemo ke ti kena hurênda vekîlê Heqê xo. Hasa Heq nîyo, ama ti kena vekîlê dê. Yanî Heqî be Îbrahîmî ra dostîye da jubînî, îqrarîye da jubînî. Ti maqamê kewra hurênda maqamê Heq der o. Ti nêurzena ra, nêşkîna ke ti çêna dey lacê xo rê bîyarê ya ki ti çêna xo berê lacê dey de. Nika kewrayên na bîn de kî esta. Na cematê muslumanî de bîn de kî mesela vajîme Kurd de esta, Tirku de esta, pêrune de kî esta. Ama yîne de jî nîya jê ma nîyo. Yîne de vanê peyxamber dostluğu vanê, çêneka xo danê ci, çêneke ci ra cênê. Yanî dînû de hênî ra ama Kirmancîya ma de, hatê na Dêrsim de, en zafêr hatê Dêrsim de. Na Alevêna hatê bînû de, yanî Kirmancîya hatê bîn vajîme Tokat, Çorum, Maraş, uzaw de. Tayêne uzaw de kewrayenî esta. Yî hunca nîya xunde ma barî nêsonê. Vajîme ke ma de na ke di, na ke teqîb kerdêne, ora dime î çêneke danê. Yanî generasyonê, di generasyonê dima çêneke danê jûvîn cênê. Ama ma de hawt generasyon vajîme ke çêneke nêdîna, nêcêrîna, zewez mewez şu enen çîne beno. Mordemê rozê mi ra ame pers kerd, va ke, "Hoca, ben bir, ez, va ke, ez eseqîyane ro jû çêneke, zerra mi kota jû çêneke." Ma va, "Bira, Heq xeyrlî kero, ma ez se bikî?" Ma va ke, "Ez to ra çîyê pers konu. Ala to na mi rê kuyna, nêkuyna?" Ma va, "Çira bira, na çêna kamî ya ke?" Va ke, "Pîyê çêneke be apê mi ra misayîbî." Law ma va, "Heq çimê to be kor kero. Tu zerra to kota wa to," mi va. Mi va, "Zerra to kota wa to," mi va. Çitur mi va, yanî ti senê însan a mi va, to qe çi, qe to pîlanê xo ra îqrar nêeşa pê, kewra nêeşa pê, misayîb nêeşa pê. Pîlanê to qe, ya va ke ma xo ra, qa pîlê mi va ke musade mi nêdanê. Ez cek na aman, nêla ma va musade ke pîyê to nêdo. Ez çitur uca vaj to ra vaj ke na to yê kuyna. Heq to kor kero mi va. Bira, nî fekê xo xelesna ra, ne Heq verda, ne Mihemed verda, ne pêxember verda, ne ewlîya, ne enbîya, ne jar, ne diyarî. Pêrune ra xêvêr da, a hîrê roj kot werte, çêneke remnê gurete berde. Allah Allah. Yanî, nika jû mordem ke nalet mebî, naletî ardo ro xo, bî tabîyê şeytanî, dîra her çîk hasil beno yeno meydan. No kam beno bibo, isterse azê mi bo, isterse roşta çimanê mi bo, kam beno bibo. Yanî jû însan ke îtîqatê xo ra vêr, adet û tore û pî û kalikanê xo eşt binê ninganê xo, o xo rê bîyo tabîyê şeytanî. Qe to ay rê ke hurmetê to çin o, qe îtîqatê to ke çin o kî hurmetê to pî û kalikanê to rê bibo ke pî û kalikanê to na raya nîya ramta. Xatirê kalikê to bo, xatirê pîyê to bo, lê to de ke ya vano pîyê mi mi ra vano ke no nîya nîyo, nîya ro. Ama ti wurzena ra adet û tore pî û kalikanê xo erzena binê ninganê xo, pêrune kena duz, efendim, teknena sona, vana, ora demek melek. Yanî, yî mordemê henên ra hasa însanîk nîno vatene, ez vaj ke hasa heywanîk nîno vatene, heywan bîle hên nîyo. Ali Rıza Aslan naye pers keno, vanê ke ma de 12 jenerasyon nîzewejîne. 12 jenerasyon. Ti vake hot bedel. Heya. Ya hot bedel o, ya kî 12 bedel o? Bao nika, îşte jû bavaya belkî xo rê vato ke 12, yanî ma heşayme pîr rayveranê xo ra ma heşayme. Ma de vatêne hawt jenerasyonî, gereke mi 12 jenerasyon mi nêhesno. Ez nika nêşkîn jûr bikerî. Eyvallah, eyvallah. Î xo rê belkî pîlanê xo ra kayno hesno, tacê sarê min, Allah eyvallah, zerrî to nêvon. Ma xona hawtik ca verda, ma xona hîrê çar ten nêşkîme teqîb kerîme. Endî kote mend hawtik uza bimano, 12 kî uza bimano. Hesen Sinan kî vano ke ma domonu birawu kî zewejîne, naye rê se vano? Domanê birawu? Ya. Ma domanê birawu zewejîne, domanê birawu baxsir o. To jû ma û jû pîye ra bîya. Domanê apanê jûbînî. Domanê apanê jûbînî. Îqrar baxse o. Ti îqrar nîyana, îqrar birayî ra kî raver o. Îqrar ma û pîyê to ra kî raver o. Îqrar meqamê Heqî der o, Heq. Nika na rozu Diyanet fetva dano ya. Yanî çêneke kaliko rê helal o falan vano. Herhalde xeverê to esta. Baba o Heq kena ke qalê qesa nêneno meke, xirab o. Tamam, eyvallah, tabi. Qusur de nîyamede. Qusur de nîyamede. Î qesey xirab. Qusur de nîyamede, tamam. Yê mêrgo, yê dîno, yê dîno raya ma ya nîya xo rê. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Qusur de nîyamede. Qesê tuya peyên ke vaze, endî tamam kerime. Heya, ma ez 70 deqa xo ma qesey keme abi. Vatena ma awa ke, vajime ke, yanî, Raa ma raa de olî ya. Raa ma benzemişê raa Yezîd û Muawîyayî nêbena. Raa Yezîd û Muawîyayî kî raa Elî û Mehemedî nîya. Naye kî rind bizanîme ke raa Yezîd û Muawîyayî raa Elî û Mehemedî nîya. Raa ma raa Elî û Mehemedî ya, raa îqrar a, raa pîrî ya, raa murşidî ya, raa rindekî ya, raa weşî ya, raa haştî ya. Ma raa xo rê wayîr bîme, mebîrme raa xo kî, yanî adet û torê xo kî mebîrme qiyasê raa Muawîyayî Yezîd mekerîme, îşte nîn de nîyaro, o de uza de nîya kenê, yî nîya kenê. Hasa yî hometa Mehemedî nîyê, yî hometa Muawîyayî yê. Hasa ke yî hometa Mehemedî nîyê. Ma îşte hafta ra ve ma pêroyîne dî abi eve şimşer hutbe do serverê Dîyanet Ayasofya de. Ya o sîyaset o, polîtîka baba, o xo rê nika, ama dest de şimşer beno. Ya şimşer nika, ti şimşer çinay rê cena xo dest? Eke kuno arf, ceno dest. Şimşer ti çinay rê, şimşer ti çinay rê cena xo dest? Şimşer esto ke haştîye rindîye ano, şimşer esto ke xiravîye ano. Nika ti ke rindîye rê şimşer cena xo dest, tacê sarê min a. Rindîye rê cena xo dest. Nika ti rindîye ke ebe şimşer nana ro, xiravîye ke ebe şimşer bena. Vajîme ke mordemê wuşto ra, dîna keda tê werte ra, dîna keno xirave, ti yî bi çinay werte ra dana we. Ewro îşte vajîme ke nika tamam kes nika şimşer xo dest nêceno, çeke cena nana pira, jû qerqeşîne ra kena temîz, a pişlîge ra miletê homete kena temîz, milet xo rê, Heqo to sikir vano ke ma nî ra xeleşayîme. Nika ti şimşer çinay rê cena xo dest? Ti ke rindîya haştîye ana werte miletî, şimşer bijê xo dest. Ama ti ke xiravîye rê şimşer cena xo dest, ma o şimşer, Zulfiqarê Elî bi koka vilê to de bo. Nika şimşer. Eyvallah. Çi, yanî çinay rê ti cena xo dest? Ti gerek aye ki vazê, tamam, ti to şimşer goyê vejîya uza, ama çi ra, yanî derdê to çik o milet de? Ya mesaj dano îşte dîna. Hem hetê Muslumanî ra dano, hem kî Xirîstîyanî ra. Nê, kes, qesê dîno qe kes verê çimanê xo nêceno. Ez zandena mu ya. Serverê Togo herhalde bimbarek kerdo. Dîna de zu dulger bimbarek kerdo na hadîse Ayasofya. Nika yanî î arav marav towe wa, mesaj nîrusneno. Baba, nika arav maravî kî zanê ke, yanî na sîyasetê zerrê dewlete ra na îş pêro ame meydan, î kî zanê, yanî tevera kes toay ver de say nêkeno xo ra. Kesik ne dînî ra terseno, kesik ne dînî ra, vajîme ke nika Ayasofya, Tirkîya de memleketê ma de her taraf camî ya. Ti xona î camî pir nêkena, kes î camî nêsono, ti pitalî. Ti merek sona Ayasofya cena kena ra, ya uza ju qanun ardo zamaninde, îşte vato ke muze bo. Ya ke îno dergah Hezretî Pîr Hacı Bektaşî kî kerdo muze, ma kî uza wazenîme, hadê de biyarê rakerê. Eyvallah, eyvallah. Wes û war be abi, seveta malumatê xorî. Ti kî wes û war be, bawo, Heq razî bo. Hometa ma rê kî, Kirmancî rê kî, ana sebeb ra bayramê pêrune bimbarek bo. Eyvallah. Bayram roza na Îsmaîl peyxamberî, roza Îbrahîm peyxamberî, ano kelê dînî bo. Haştîye, rindîye, weşîye hometa ma rê, verde hometa ma rê, na ra pêro dîna rê biyaro, ana xiravîye, na nêweşîye çik esta, na aye orte ra wedaro, endî na maske verê fekê xo ra ma bêzar bîme. Eyvallah, Allah Allah, Allah Allah. Ya. Heq razî bo, bimanê weşîye de, tacê sarê min o, bawo. Eyvallah. Rozê bîn de Kadir Xocey de misayîven ser o qesey keme. Nîyadoxê delal, sima kî xêr ame, onca wes û war be, bimanê weşîye de.